Ayangem no duyar molangka, mepangem ngo nyong momaye. Ayangem no duyar molangka, ayangem no duyar molangka, mepangem ngo nyong momaye. Ayangem no duyar molangka. Ilong lok oma, Mary Permi, daughter of Lirang Permi. Oma, Sri Mito Bora, son of Gautam Bora. Ye Sri Bida, Permi arang, ilo, lo dumbom. Bora arang, ama. Ngonyik ayang agom deme mitpan mapeka, ayangem no duyar molangka, mepangem ngo nyong momaye, ayangem no duyar molangka. Permiane party kampodu de. Kampo, kampo, nem ngo kadorung kom. Ayang, ayang, nem ngo medorung kom. Kampo, kampo, nem ngo kadorung kom. Ayang, ayang, nem ngo medorung kom. Noke ayang agom deme mitpan latomang. Ayangem no duyar molangka, mepangem ngo nyong momaye. Ayangem no duyar molangka. Toi asare ngonyim mutpan dokom, pedong asie ngonyim otum dokom. Toi asare ngonyim mutpan dokom, pedong asie ngonyim otum dokom. Ngonyik ayang agom deme mitpan mapeka, ayangem no duyar. Si ekum abu de, anyo ko kahu poto. Oma abu, ngoluk Mary ka abu himoko. Lino Permi. Abu de koma. Kangkumana ka indo kude hiloma. Nam ta kangki hini mangai. Na, hini baro ke. Wah, Permian dress kampo. Gaya rup tuli ya, be. Ane betul lo ngo aye hu, gaya rup tuli hu, gaya rup ini pala ko malik boy ku. Apa? Ma, kampo rup tuli linya. Ane kilo siapa? Hero rumah hilo mai kain pan, Permian party em. Anyo dune mu to nam ngol Permi kom bojeru do. Rosi kamang Rosi. Bhaiya, are, Lija Perme, Lija Paron Perme. Ome oji ne. Nonyi me. Himoka, ana bu de. Mary ke ana bu. Kalangka. Mary ke ana bu mongsi de, hoke hilong lo. Ingko me. Sata ke mongsi lo. Perme rang oji ne me. Hi ngoluk Permian party de, Pasighat. Hoi. Nah. Ai, ai, bela mai. Hu ka tuku ka. Ane party em. Inama lekoda lubidungku, ngolu mibuem gedelo upak agam kepel dagri ye bulum ngape. Inama ngoluke omeloke kaki ayo pakor sola atuka. Ngoluke omelo kaki ayo pata nonye epu ngola atuka. Nonye kaki ayo epu ngola durigi pakor sola. Delo agude. Delo ebo dagri toka. Ane kídar miakom nyon mane pai. Aku kídar hok ito. Ane kídar nyon pom penam kamadu ami. Ngo dress sim kampur kada. Ane dress si gairu do. Ane belum dong. Ane belum dong. Makampur kamiru na kamang. Pai ngolu ke kamiru na kamang. Hi daktur abu. Sa, daktur ma pela, kape arpena. Nolu. Pai, takom ko kanu, tuli to. Betul. Ai, ai, ai. Nolum lain pong. Daktur to pema kayo kom. Apa nama ida? Tulian na. Takom ko ina kato. Omum ke pele kelarang namoko. Gumín gumíne, mebang gumíne, gumín doyem doyi dagla, lido lido ngam tulik sudagla, limang golok ngam golik sudagla. Sogoro ngam golik sudagla. Sa, ya akhir ko delo. Bomi kinesi, rapul kinesi. Mebang ande ajima, nolu. Tin, bomi, mibo, tin ningaranga. Tin ningaranga. Bar, ato keboko. Resing keboko. Keboli sinem sojong adu mula. Keboli yongam gojin adu mula dem. Ngo, kongki kinesi. Magbuem tokap dung. Magbudem ngo, toji tomadung. Tinding anya ajima. Bobo yongam sojong anya sin. Yebang anya gumin no. Gumin godongam, liyong godongam todik langka. Sini keko imam tokom, tatkat ye jengai ye namko. Liyong godongam todik bido ika. Ai. Hello jo. Hello godongam, hello godongam. Ngoke, ana aji. Yomun mulingke, mulingke, keman matkom, matike, hingga ke galo, ingko mako, ayong kedung keman. Si omela magbua hi Mito Borang. Dehi Mary Perme. Siloke ingkue. Kepel ke biname. Dehi ngoluk Perme akie. Desi Borang akie. Si Gatom Borang, omohok abua. Muluk oman. Alagem, kope ana, Borang Erang. Delokke bík akípe ana kídíng, kídíng, delok abíd abíd ana, delokke nakpopena sokke akí ayo abu apang, takam ana tabungem, ngo napune mupa hudala, apu aseng lok yamrik sudung. Ngom so dakdakom kangken mane kom kayepe, ngok introduction em hupak iyam subiye. Ngo Nangkom Perme, Pasighat so Murkutel dudung, agerem Itanagar bel ilaidung. Iname, so agom bojeng lumaye, lupanam kote kaman, nolum ana tabunge, hupak aipe elokke, Roing dan elokke pela aipe bosoto, sokke endap kuam kom, aipe ekum lo pebos emla muidola, ngo yamrik agom poriyam do. Sa, de. Hupake ngoluke ananye Borang kelang, Permeng ananye angkai, samanem ready kai iname penyem hupak. Ngoluke Adi yebomnam, ngoluk kongge kosem ilige, omem lang makbuang. Inama daro pitoka, atem iligem, daro pitoka, delokke irgaru pe ngolu dune kom pilik labai, piligem. Kaki ayo bilik toka, bunyi pilik ye. Mi ome kem hi pertinak ke wi iko ye. Ome lang makbo daro pitoka. Okay, okay. Delo nolu kom bang, ekdom public em kamo toka, dakam mape, pilik em takam ega pilik toka. Agam pe, pilik to. Mama, akena belik poin hupak. Ma, kopung kamang. Ma, kosi emna. Kosi. Kosi. Agam pe. Takam irga pili pitoka. Agama ngolu takam milik lapa. Delok leko leko pe supak ngolu. Keraya lumpe ngoluke Borang toroblok nyamangem atayo toruk lemoko iye inama dem dudung nonyi ready toka ana bua. Delok rongem leko leko pe permege kom deke pe makbum iye inama nonyi kom permege kom ready toka. Takam irga pili pitoka, de nyamangem ata ne buluk toroblok agam kepelem torik lemuam ilikkai, nyamangem. Takam leko de pili pitoka, irga rupa. Ilo takam asela pe, irga la pe. De photo angkom tuli. De kakem kom tuli ke takam irga pili pitoka. Irga pe. Lemo milige murga pe pilik toka. Lemo milige mana pe. Pinoma pe lemo milige murga ro pilik la. Delo photo tuline, tulilaye. Iname ngolu continue ye. Ngoluke next program. Delokrongem ngoluke Tarang emlangkom ludung, Duktar emlangkom ludung, Kepel emlangkom ludung, iname silo ngolu holo abu yang extra aman kamaye, petom kakiya yoke mane accept bitung ai, dan takam ada mutoka, iname takam ada feeling toka. Pe, hi agam longe lo. Ngo Magbo hoke abue, Getom Borang. Hi Osuna ane, Mame Pertin Borang. Hi ome, Mutom ane yange, Birme, Aseng Borang, Milo kamangada. Hi o ane yalume, Kenbang Borang. Sa, aga. Takamem, ilo ana takamem agampe, agam longeso. Ngo ome hokke nolu Borang yang nyameng sok abue. Ngom Olom Perme emdu. Idokom Linong emilo taji adu, Galing ke Linong. Galing Perme ke o abu yange. Hi ome sim one Lija Paron Perme. Ngok mime. Delokrongem hi noluk Borang eralok nyamenge. Hi Mary Perme. Poriem rin kitunga idokom ager imango ada hupak service imang ada. Delokrongem Nanu Perme, bí Mary me ninne aniyange, bí Kolkata lo inkodung, homeopathy lo yedung. Hinying ye inne. Delokrongem Onyik Pensam lo oko katuai. Bí o de sangkumang bí ingko 27 lokke, nyampo lokke exam ila. Bangalore bí ingkodung, poridung. Ila bí sangkumang, oko kadung, Onyik Pensam lo. Delokrongem hi Muichu Perme, ani yalum ome. Program aike, irongem ngolu upage, delok leko leko pe, erang lok ipanam takamem upa inpa, inama, siloke ngoluk lodum pomnam doi dormo lokkom anyongko tallape, aru important dung, lusi lumo agome, inam legape, upa ngolu speech lo aye, keraya lumpe ngolu, akiloke, Borang kaki kelok ngolu taiye. Halo. Halo. Siloke ngolu nolu takamke ayanam delokke ase bomla gidum subomnam, ase dola gidum subomnam, Borang era lokke nyameng, Mary Perme, delokrongem Perme era lokke talinam, ayanam, ayabo supenam, ngoluke Borango mito, delokrongem akipe Perme dan nokke tomsunam, Totol Pertin, Pate Totol, delokrongem Yayo, delokke si Borang lokka ke Payo Maktel, Maktel Pertin bí amila genyinam legape race podung delokrongem Payo Maktel ke ane Nane Tulek, delokrongem mito melang Mary me ona abu anyi, ane anyi, delokke silok so ake awit pekom, mitokela Mary ke yename. Ngoluk Adi lo urom takom kasumanamem ake dupok bidung, dutung bidung, emnamayon nok akepe abina siloke dubina takam, yayope dubina takam, delok lekope Mary ke la mitoke abu abupe, anyi agupe, ane ope, ali atotpe, duling na aya bosunam era takam. Ngo si ake lupene kasutuai, idokom ngokom ake, delokke ho permeso mi ko kuke ngoke ake power kaima mi peidung, ngok ake peidung kuke permesi. Idokom, silok legape ngoke borang teyolo ngo ake sape luboye. Dolung kídar si bunyike omum nyamang inam si ati komelo. Ega komelo kom company lokke talai madope inam kisana ega omnam kisa bido. Bunyi lupe lumelo era peido, mili peido. Idokom omum nyamenge inyo iman. Ngo agisi perme lokke onam loko onam pare. Ngo kapude jaibo kut be perme oname. Perme ye si Mary ke abu lokke nyanyi ojolok ngok yai oname. Delok teyolo aku ngoluke oname si otobe. Ake no mili mito dayam no melo mili mito de kongkado omum nyamede. Inyo mo itrima. Delok legape bunyike relation si. Eke komelo kom talai mana pei pei do. Delok ayam delok Donyi Polo Isore. Bunyike yenamem ayala munyinge nyolope aidope yepe emla ngo isi kutakam sim kaname bunyinge kadung. Delok ayam delok ngoluke lo ngolu tani yenam si mipile dirbi yene yonge kado. Tani sim odue me mirem pekom opan pekom takame manga otune ke ngomong do. Bunyike odolonge me Mary ingko odi otone kenman. Muitome ingko odi otone kenman. Mipil mipil ana abusue bola aya belenge bisa suto. Delok ayon delok. Lonyi nape dirubikana longe mimape milope karik suto longe si. De silo bunyi lonyi nana dirubikana longe bunyi silo nolu ngolu takame, repesinyi takame, abu abu takame, aliato takame, bunyike yenam aiye pemla, silo mima milope kangkin lingko longe. Longum nape idokuso, mimape milope yebosutokom tanipe irongem, longe kutu sipan sueku, sidoku longe si, mireme kom sidue lotele, mi opane kom, kenne kom, kenmane kom sidue lotele. Longum si mipil lo dirbi kain sudu. Delok legape, ngok kadan sailok, ngo silo ngoluke erange, perting bodung bane ke bange kom, elo General Conference em dambu rulo ijet dungai. Idokom, Mary ke la otoke, mime pela milope, karik longe, takam ke, kamkennik longe dem, bar bar ayar mang emnam legape silo ngo alikdung. Delok legape, nonyi, oya ike lang, yoya ike. Silo ke alik bom nam sim, mibom dola, nonyi ke yepe nameme, aipe yebosue pemla ngok ke lo, miling nam kadung. Ngolu tanipe irongem esok komelo, goru komelo, banja komelo, alilok sokelo oglik pala sobomye. Tanipe irodem nonyim tu naparu sok pukip lagiye. Mengge dela mengge made nonyike, kenge dela kenge made nonyike, Siloke ana takam si ngo ingkuem nonyike 3 days importance em kapeki sape explanation bidu de dem apu dem gedola takam si sila aindung. Delok legape ngo nonyi menggap gayape emla meling nam ko kadung. Debinalo minister, ex-minister, public leader, agom poji runako lulung nama ngo upai kakumang ikai. Aku said longom lulik kunama ngo emu pakum agom pokin mang. Ikita to katrai alum ne melik kunama ngo. Agom poling gai kuma yam kai. Idokom imang ada bu parsadie jatra. Inama borang erang airu pedu boy pem lamu idung jatra aima mulong uluk takam aima e. Inama jatra aimo pem idung ulu. Engko de gatom borang ke ode, ba engko ke ode, mi mama ke ode. Depe kom ngok omadem airu pedu boy pe. Emlang omenam sudung. Takame magampe. Siloke Kepel Peboso adum suna Borang eralom ana takam, delokke Perme eralom ana takam, nolum takam agampe. Si Muito Borang, Meri Perme. Bunyi mamilo hilo ngolu kari kumadung. Bunyi ke regolok mote mote lokke minguan. Kali mili nam kampona mingmo takame ngolu kari supadung. Inama him ngo airuna longe kope apu hi mido. Delokke silokke longe si, Kephel longe. Longko jega jega lok niyome. Anguang udo padang tereng emdokom. Ngoluke lo ngo aing agisi. Ngoluk aing amolo melokonno ngo kaname kodungem kaname. Rokom kasi masih tungenako. Bijili kitbom langela. Aniko lenti dungku akon dekum kolo. Ingki melo de mabugune. Kena meme. Sadi lekan kamang. De ngoluke melokonno ke niyome. Delo mi kenduna mi mabugidung. Emla. Hupak dekepe ikuma. Hi mane tanie mili pe lingkuname niyome kom ali pe ikaku. Ngokom lupang mang. Hi ase agi niyom dem ido mape. Idokom. Ingkona jegalo. Ba sadi idak di. Delok niyom kom anyong ko lekone me mani bilang kamna nolume. Kumdung, yolu aipe kom amang idung. Repeat kumilo, lenyi nape kumilo, ba lemong nape, ako poteng kumilo, delok kingking ara, yolu lo alige. Delok legange, ilo endung, omem la, mabok weme, endung nonyike aralo. Nonyike understanding, apilo. Api muji. Engo hilo mulik do mulo muidu. Hupakke milia mobile bomdu. Mima milia bomdu. Ele. Mima gitingam gitipe malik bitoka. Mila ko gitingam gitipe. Milwe gitai. Kun iti minna, no ingkolo idun. De aimang, mime ango malum kolo gikai, no ingkolo idun. Kun iti minna, de aimae, delokke. Tama ko ai runako. Mapo kali runako. Eme hiperang eme, no mendam belangka. Ome ko. Orang aralo, bujinga jokolai, jokolai. Adokom, menggang menggang belangka aya aya lugap tu. No, tani takam de dari atau abuai, umai lo babu. Dan apa? Dan orang mana? Mau poin apa? Kilo, kau mau dudung dudung. Mau sadi lo mayo, alo sadi lo mayo. Kita nama bukan dia tu. Ba, angkong menato. Iname, nolu ko melang pone ko mana ito ko inam, nolu kede, kepele. Aye, melang aruan me, sari aruan ye me, koi mana lo, na muma peta. Layak. Adum suna takamem agampe. Ngoke ayanam nyameng Mary Perme Borang, ngok ayanam ngo Mito Borang, benyim aki dagling na, ayo dagling na, benyim olen bina ane abu, silok longe so, edung erang, agam longem, medung suna, lodung bosuna, takam. Ngom short pe, pobolang ka emdoi, ngom mela me alume, pona kídar si bodok poto, ngo petom ande pokan ma. Iname ngokom bodok poe mablangka. Delokke silo ome sokke delokke osok edung erangem ngolu koil pa amang. Ome himlang ohim koil pa ado. Benyim ko ame lokkai ane abu nyitom la, abu apang nyitom la, master senior kídare nyitom la. Benyi agu abengkai, silo benyi mime milo, ba ibo sukai. Si tani yenam lok, final step. kai akiyem komomangem ngo bubo mudung. Aki ni kerangam ko kuyanam ngo kamnam pe kosu tumpu anyong ko. Nolu konam tabu si aido point to. Nolu yo dere bulu oruk so kejo kopenam kama emnam ni yo. Ngote arab de kebida. Ida ko atelanji pak ko ngo bing mela mok tilento. Ngo Mayum ho iptok tul, iptok la, hilok la ngo him lo dum rom ko ngo mui suki dune. Su ngo take peku palem la. Noluk bulukin ko sulung ko. Ngo him omem yitom sin. Omem opui bie adole ai amonge. Ngo omem o kobidung. Perme gumin soinno, mewang gumin soinno ngo kobidung. Ngo patengem teji mo, teji bilangka, takar patengem teji bilangka bila. Ngo perme gumin em kodu. Delokke, elo borang elo puagi ye. No, kini gumin no. Yoksik doriam nita bidoika, samak doriam nita bidoika, ngogo mehi. Dem, agom anyo si ngo nolom pokan dola. Ngo omehim nyitom pe, ome duda dem ngo nyitom hulu pe. Ome ngo nyitom hua. Elo, ami ekum lo, borang ekum lo, dudokom. Delokke, ngokom, ami elo, uda dungku bima peka, yoda dure bima peka. Elo, hindung gumin no due melo, hising gapuan, apo tublinem, siak muduan, mudut soglunnem, do kiem biji bilangka. Borang, nom magbualu imilo, no borang em posulangka. Permi ekum lo gikuma kaka. Magbua borang elu imilo, borang em pokuhu tokya. Ngom dekem hingong milo elu dunga. Permi ekum lo gikum ilo arianga. Abu beru ekum lo gikum. Ato igo donu lo bilangka. Hingne igo kidar lo poku sulangka. Emlana demna ngo kobidune. He agam kobidu. Kampudu itonam dakkan kini. Ngoluk borang erang emlang, perme erang em. Karik sudope, erang irik sudope. Ibona. Oke. Nyameng ome Mary. Oke o Muito. Dem dunggulna aku ayo. Permi dan noginang, ulu dan noginang. Pak abu. Uem olen na ane. Delok rongem silo bunyim agam longem dunggul pe emla adum huna aku ayo abu apang asung osak ali atot takam. Ngolu lembut ke sapa ikumang hupaga ke pelem hikepe ili torpe ikaku inama nyamangem torik hulang nyam ngolu kepel dem biadu. Idokom nolu takam ke kangkolo publicly osuna abue. Torik hunam agom melukan sugi langka emnam lega pemoko dakkan sugi dune. Iname nyame hi ngoluking gepat orang la idu him te ngolu te kangkidung. Kepel bimang adape gairu pe itope emladi irudu. Idokom hupak lope gertung emlang lo kasudung. Delokke puem de bulu ingko pedi kadun dan tuken mang. Idokom kejo pai to like mannam kisa. O kasunam kira lokke ngoluke yitsunam akon pe idung. Dem depe delok rongan nolu abu apange aki kedare lupenam luil to ngokkem luil mai. Agam longe sule koda. Agam pe. Ngo opeyanam kamang. Potil yalumem, poin yalumem, pomonam si, popenam kaima. Borange iduamil Mariam langkum iduam. Idokom ngolu Perme de, popenam, lengge tete tu. Pitge tete ladung e. Idokom anyong ko koe. Boje pemae, time te boje kai. Ila, i, kangken mana kídarem kejo, borang yai lubidung, ngoglen kue tete totol, damro lokke. O nyameng, ngoke ome magbo legaso wiye kue me. Ngo arope bing mitome kayum sudung. Hupak lokke 3 bosor ko kadu bo. Kerape Covid period delo bing be ala mantuai. Ngunyi ngulu idokom bulum bunyi me karik sudope tombi mana moko. Bunyi ke poson noge karik sula, bunyi de kerupe angope ngo jula, ngo bosula ngala, nguluking adungku. Ane abue pobi sula, ane abue nguluking angoking ala, ngom Covid period. Ilo ke longe si, nonyi nyitom doing, nyitom pene takame ingko kai, ngotu ona, olen suna abu de bojepe manpenam kamang. Idokom, nonyim highly request dung, hilo hikepe abu apangem, agam longem dudung sula dumo pala. Marmin bumin sula imo mapeka. Abu apang kídarem nonyik pensam lo, nonyik marmin eme solve dope, lujun lutang lu dope, dekena somoyem time em bimapeka, emla nonyim kumdu. Program sim irongem kom Perme abu apang kídarem kaji langka, bimitono, ngoke tu, ngoke jokom ingkodung idokom im abu apang kídarem ngom ingko mangkom, Perme dan saidem kaji langka, ngoke ato abue, ngoke ingkue, igue, emla takamem no kaji bosu langka. Delokrongem, bem nane kídare kom kadung, bulum kom kaji toka, nokke kangkin maname hilo ane ane dedine adung, dekepe repeated, hodai karik sumae, ho ekum so hupak aipak pe karik sudung ila, no kaji sulang buka, emla nom request. So, ngoke ingko me agom. Bulum agam longe lo adung huna, edung edang, asung asa takam, delok Perme lokkom dekepe ana takam. Keralung pengo, Meri Melang muitome, Donyi Polo, Yaji Suki kumlikdung, nonyi genamai, kamporupe yebo hulangka, ekere sala, yebo hulangka emla ngo kumlikdung. Delokrongem, ngokke vote of thanks lo alaju, silo, aseru do, takam atie perfect arrangement ikai, inama kayong hudo, Permera kom kairu ko pendel him kom imopa, situ, indigenous atilok takam itung ane him kayu mala hudo, sikana nunu kom lighting system kom bantu paya, ngoluk ane lija ke dimage moko hike, inama nulu kom kangkito kam. Delokrongem, ane party, siba seating arrangement, api moi iringla takamem kom, delok, cultural troupe anyong ko ibinamem kom airup muido, delokrongem borang erangem kom, igedo, borang era hikom, boranan pa ane kom, motel loka ane kom, time, exact time, 1 minute kote late mang, 10, emrong 10, correct lo tulik tu, ngolu, ko pengado, inama ngolu kayan kira humang, ape mangkai, inama airupe muido, nunu bulum takamem ngo muyum sudo, delo hiye erang, Perme erang, pulintung, nunu me, nome, lunch ko ready bitung emdung, doma pe nolu ikuma pe, gairu pe ibitung emdung, doma melo nolu, ursu kupelo, gairu dobo kupala, kampo pe, nolu, kape hiro gilen tori dekepe, nolu bulu takame, kampo awe kumlo pili langku pe emla ngo, kumlik dola, ngo agom ngo poindo. Sa, dem. Bye.